Aneh tapi nyata, lihat teman-teman ya. Ini kan cuman air, dia bisa tembus seng sama balok, bisa dia tembus. Ini luar biasa, magic bener, magic. Bukan rumahnya Atta aja yang bisa bocor, rumahku pun dibuat bocor. Luar biasa, magic, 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 magic. Lihat ini, magic, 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 magic. Tembus sampai sini, ha. Tembus rumah dibikin hujan, tembus rumah dibikin hujan. Lihatlah.